botna buting mane tini to ang suna bro kaisa robot office kam khai tong ando hangkai phoja garo kaisa khobor man kha mane je hekte ani burui te kobini selarok bai athok pisani selarok pho 3 jona phaijak hangka borok phayo jaga selarok bai thuka koto ki jaka bin komui bai bin bai to hoja gri tong borok kono ek jagan support khaya konai kok slai ke borok kok slai konai buri bai sela bai muthuka muthuma jagla ano phun khayo hangka ano phun tu khinari tonibo borok thuman chaman rok hingga ang tarpore jole oinai phun khai ang nang phun tonika phun tonma korete bar bar khai khnari wano hingga ang abam pore dothe ase je to botok buri borok botala har sutong ang te kono kono sompok kono gi ani ang phun tonima bore mia hingga horo hingga ano mia to 27 tarik ni horo ano phun khai man ya golo hingga boro ano thakate no je phun khai khapon sero ta minisa borok ano phun khai sawa ani numano khoi di homo khoi dini bar botok ko bisiri thaka ano sanale sausa buku mo sawo amane ani bihini bini busai bini baini busai bini kumuni parangke bo jagani iko pakoilong jamtela pakoilong wa gani ni hik ni parangke ani bihing ni parangke toksa ya wa dokter ajes ni bini kakani busajuk bini kumuni kami kara bo bini kumuni otong haisim bena botabu bono ko kaime parao kaime angai botabu jamtela otong jak bini kumuni mungke tam sai mana bini kumuni mungka ang asal bum khemaya buni parao je sungman engkai ni guru hlai ngai jenon tangni bini kumui bo joten no khok tra haini kudi kan nang bini bagai tam khanam sungka teni ni hik ni bagai nang tam sanam sung ang kuno naya dabok ano mane thangka ang no bong nogo kai khamana tini thangai 28 tarik bisingo 5 taw sung thangai kai khabong nogo kai man thangai direct si ang dogolam si kafi ko ano khok tei dikha mukhango ani mukhango khok tei dikha khok tei rinle sabo amane ani bihingni bin bai bonono tamo karne marona te khok tei mari khabo mane ang abo saimya chung no ka khamana khok tei direct risari dikha no hangka ang khok an bumakhang khok tei risai pikha hangka ang kun saya ani bihik boron sungka hangka bin ko moi goda kotoma tui phayo bo tam karne je ko bin kumui ke tam ka bo godama tuna na khabo kun sa sikang nono bo goda tuna wala le mi horo chung wala le khebro bai karon kai bo an buman begai bahut pokhi hame koksa ka ang te bo ang saka ang kena phai chung kena salai chung direct no mukhamukhi salai nai hingga ko mukhamukhi salai famous bro goda te saja khomoki sosai jang ka no ani buai jong ano bukha koto kison bukha no ba কিন্তু ani mukhang ro khok dekhi ka thapra dekha koto 7 bodam soton bai ka sijik bai ka ang kono te phono kono phung chaban ro yak pon te saya ono je obufro kamini boro kono saya dan bui tong he kon saya bong kamni boro kon saya boro kon saya na ngen taw non je bumani te nono khukti man nang borong bagai tam kok sanam sung ang borong bagai kun sanam sung ya ang ka problem solve usu khainam sung go jate ani bihik bai ang khabinan bagai se ang kok sanam phai mo kintu ba ang ka boro khabiri nam sung ja boro te kaisa chala nai kha boro busa masa ganang pu chala kai boro randanta bihik kore bini hingga brok bong parakana no pho mane bin kumui ka hatongo bati mojano tong mane bising brok kok sala ka hingga bin kumui ke sakapo 6 potro dilai jagya bahe kai nai chungkai me abon bin kumui ke sakapo hingga yang khoi jukteri jak bin kumui te masaka jukteri jak chungkai nai hinai hingga ang sakata ang bo saka jate divos pe bare sain mai ang kenok bahe kai nai bo je bin kumui no phane ni hik bai no aju wala de bo phai wala lem phayo wala lem phai mane bising te ekbar khapina bo chung thangai sinai phika ang thangai sinai khabono cái tag nang bini nin je kumui ne ta nang na je boni hik ne bagi nang ps to nang tam sanam sung ang da ps sung ga ngo khainai efer khainai nin chere khorus ani chere khorsom tongo salam sa buri mangi tongo nin mumke ani mumke susan de ma ani baba ne bumke sujomhon de nin kamingke basai bari rotiram sogri para bo ponche klai ai basai bari posai no nin hik ne moi tam sa an muhung mungdan nilura ni de burma bin baba ne bung ke Bobendra de burma bung bin kamingke toksa ya para khorobus an chere khokam tongo che ni chere ngai tag ni ni bini ama somai tong na nang bai tong ang bai tongo ani ma bai tongo ang ha to bare kam khayo ani tini suna maran phayo nin ngai bin bo bin chere na kunu tu ya na he kun to ya bo kun lok na rong chere chere na kha sekango paro bizar khai puro kok salai puro bo chala ma hatuna ni samane chala busa chala no khip ka bai phai ka dabok ngai to prai 3 mas ni borsoli tongo bo nogo thangya dabok ngai chala bai mang no phun bai mang waiting karon ka bin garden se aso kai support dui tong ngai to te borok bata mu phal bale tong da ni garden sati kai choli tong ngai ni chere ngai boklas report umur bu sumai kya ani chere masa tongo 9 bosor masa tongo 6 bosor te masa tongo 3 bosor boklas report tong chala chere masa ngai class 3 bor tong non to tini je pui haka kan nang ta bong bagai nang tam lokoro nang ta kok sanam sung bong kamni bon ang lokoro no sung koyo jahate mo hai ta ung tho je kaisani bihik busano ahe ka sika koi toni woi brok ta manai karon ke bong inu khungno si sung bahai ka wan chu kai
slambai trang mana abo si jung nai nang nai bile garon kai borok kai mo kai nijini garden gese nijini cherai no nijini busa buti no hai ka ufal bare tin mani ang amo belake sajak liya karon hingga ba ang dabok lokorong no sung koyo jahate mo hai kai busa buti no ta to ni jibono phana nai